Mama? Bzz.
bejba! Ma hej. Kira huda bejba, ej! Bejba je. Čau, bejba! Ma kje je spet? Roža samo zate, draga moja. Ma ne rabim, jaz ruš ne rabim. Daj jo vzemi, no. Daj no, umakaj se mi, ker se mi madi. Ne imam cajta. Roža? Dobro, uredi, daj mi hitro, ker se mi madi, adijo. Mamona, minuje se plavil. Bejba! Torbico imam zate. Ojej, spet je to. Ma kje je? Torbica samo zate, bejba moja. Ma ej, nekaj mi delaš senco, ko se sunčem, beži proč. Prvo torbico. Daj, da vidim, kje je to za našara. Ma kje je to? Rdeča torbica, da bi sloni, mora kje so v živalskem vrti dvobu, ali kaj? Jeba. In rdečo torbico, ki še pa tako punco videl z rdečo torbico? Ma hejni, jaz če jem plavo, mi je pa rdeče. Plavo. Ja, daj, rdečo torbico, se zi sloni. Modro samo zate. Modro malo. Baby, modra. Češ več plava, ne? Jo, plava. Ja, daj da vidim, kje je tu. Plava torbica, prava štica. Ja. In kje je pa tu? Ta papir to noter, kje je tu? Kje je danes ta papirja? Kje je to? Ne me zdaj kakšno, ne vem, verišco lej pa prnijesu, ne pa tega papirja to. Veriš, se vega. Ja, daj, kje čakam, daj. Nem cajta cel dan. Plavo torbico, prava, polna papirja. In to moderno. Draga moja. Ima kje smo tok cajta, sem te čakala. Orka svet. In kje je tu ta plastika, to? Te mi že imam v tem kupu, ali kje je tu ta kič? Baba zmišljena. Si nam odpustil, da sem tam svoje življenje spustil. Hvala zemlji, hvala nebu, da sem se te končno snimil.
entrata dentro c'è restata. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima. Vivo per lei e non è un peso. It doesn't matter how
se sprehajam. Znal sem samo njoj, da zove se Julie. O, Julija! O? Romeo? Zakaj si Romeo? O, pusti to, spust me gor! Ja, evo! No. Ojoj! Pa ravno na vrtnice! No, a bo že kaj? Ja, evo! No, lovi, ha? O, Julija! Romeo! Pa takšno življenje. Samo pucam dan na dan. Ona pa počiva. Dost imam tega. Julija. Romeo! Romeo, koktejl! Romeo? Romeo! Sandy? Tell me about it, stud. I got chills, they're multiplying, and I'm losing control. 'Cause the power
Moja značka? Kradljivec, ga bom že našel. Aha, ti se skrivaš pod gana mala. Aha! Vrni mi mojo značko. Na, skleni se. Aha, moja nova, blesketajoča se značka. Kako dobro, da sem jo dobil nazaj. Kam šel? Zdaj saj vem, zakaj obstajajo vici o policajih.
Na Cipar jaz svoj dan selim, kjer davkov plačam, te želim. O, jaz pa ne, kako sva si različna. Ko nedeljo zjutraj bom vstal, še en tožilc brez službe bo ostal. O, jaz pa ne, kako sva si različna. Dep, elektro sinu sem prodal. Ah, svoj denar drugim si dal. A ti pa ne. Ne, ker sva si različna. Ko začel sva sama, in zakon je nad nama, pa želiva isto si oba. Klemenčic vsak dan mir drži, odkot mi da rad vir dobi. A tebi tudi, Ja. saj sva tako različna. Dep. Pa kaj, če bi dva stopla skup, ta komisija je res trup. Zakaj pa ne, saj nisva tako različna. Sam res Pa ne. to res nisva. Važen nama je denar, Za ostalo ni na bar, je pa ne, ker nisva si različna. De. Ko zvečer sva sama, in zakon je nad nama, pa želiva isto si oba. De. Super, Zoki, dober. Lepo. Hvala, ja, da ste. De.
potrpežljivost, polletno, eno majhno darilce. Najlepša hvala.